Wancus. Ie. Yeah. Pan ti'n ffansio cael... Ti'n gwybod? Dydy hwnna ddim yn beth mae'n meddwl. Anyway, mae'n dechrau gyda G. A. Go ti. Gwancus. Y teimlad pan ti yn y mood am gwanc. Fine. 13 pwynt, ti sy'n ennill. O, ond mae llwyth o deils ar ôl. 102,000 o bwyntiau, 'na be wedon ni. Felly o'n ildio'r gêm. Ti sy'n ennill. Nawr, ga i fynd i'r gwely? Oedd e'n eitha obvious taw fi oedd mynd i ennill. Y gair gore iddo fe oedd twrd. Oce. Gaf fi jyst gael pawb lan i speed? Y lwmp draw fan'na yn brwsio'i ddannedd yw Gwil. A fi yw Otto. A ni 'di bod yn ffrindiau gore ers o'n i'n fach. Yym trwy'r ysgol i gyd ac am sbel eitha hir ers i'w fam e farw. Ac wedyn yn ddiweddar. Ers iddo fe gael ei dympo'n rather unceremoniously gan ei ex. Basically, fi 'ma i gadw llygad arno fe. Ac i neud yn siŵr bod e ddim yn neud unrhyw beth twp. O! Ie, un peth arall. Full disclosure, ac i safio ni rhag ofn neud rhyw unexpected plot twist nes mlaen. Sa i actually'n bodoli. Fi'n beth 'sych chi'n galw'n ffrwyth y dychymyg, AKA ffrind dychmygol. Nawr, ma' fe yn gwybod amdana i, ond dyw e ddim yn gwybod amdano chi, so Stum. Ie, yeah, os fi'n onest, dyw'r break-up 'ma ddim 'di bod yn hawdd. Ond fi'n teimlo fel fi 'di cael e dros y gweitha. Yym, beth am Game o Risk? Double World Domination, neu, neu Sopranos, reit o'r dechrau. Pam nath hi adael fi? Um, Sa'n gwybod, falle bod ti rhy cool iddi. Mae fe'n digwydd, ti'n mo? Dwedodd hi oedd e'n achos o'n i'n blentynaidd a'n aeddfed a self-absorbed. Hmm. Ti'n neud mas bod rheina'n negative traits. So ti'n helpu? Be ti'n disgwyl i fi weud? Nath hi dympo ti. Ok, so, os ti'n gofyn i fi, mistake hi yw hwnna, achos ti yn chocolate. Ok, falle ma' cwpwl o weird quirks 'da ti, ond dyw e ddim fel bod ti'n iste fan 'yn yn gofyn i dy ffrind dychmygol am gyngor achos 'da ti neb arall yn dy fywyd ydy e? Pam sa hi'n dod nôl? Achos ma' hi 'di mynd. Achos mae beth bynnag o'dd 'da chi, dyw e ddim fan'na ragor. Achos, sai'n gwybod, weithiau sdim reswm. Ond pam di e'n brifo mor gymaint? Falle 'na'r pwynt. Falle sa fe ddim, byse cwmpo mewn cariad y tro nesa ddim yn teimlo mor dda. Wy byth yn mynd i ffeindio rhywun fel hi. Wy'n mynd i bod ar ben fy hun am weddill yn oes. O, paid bod yn ridiculous. 'Da ti fi, ma' 'da fi ti a ma' 'da ni'n gilydd. A so ni'n mynd i unman. Shit. Mae plan 'da fi. Mae fe'n un rili da. Sai yn y mood. Ti'n gwybod fel ti 'di bod yn mynd mlan a mlan am dy ex di? Wel, fi'n meddwl y peth gore i ni neud yw ffindo girlfriend newydd i ti. Na. Hold on, gad fi orffen. Wel, fi wedi. Sai'n barod. Wrth gwrs bod ti ddim. Drych arna di. Ond, 'da bach o expert help, swn i droi ti mewn i Casanova. Ti'n gwybod bod fi jyst mynd i nago ti tan bod ti'n gweud ie. Ac anyway, fi 'di trefnu date yn barod, so chop chop. OK. Ti'n gwybod beth ti fod i wneud nawr? Siarad am fy hun gymaint o phosib. Ie, ond jyst na'n siŵr bod ti ddim yn gweud unrhyw beth sy'n actually wir. Ac os oes 'na ryw lull bach yn y sgwrs, jyst gwed pwy mor amazing wyt ti. Be oedd fod i weud? Unrhyw beth. Ond jyst paid gadael iddi hi ddod i nabod y Gwil go iawn. O'n i'n meddwl oedd 'na pwynt. Pwrpas heno yw i gael bach o fwyd, bach gormod i yfed a rhywfaint o meaningless sex. Wy jyst yn nerfus. Ie, sdim isie ti fod. Fi 'di gweud, ti'n chocolate. Y gwir fi 'di bod bach yn useless yn diweddar ond wy'n diolchgar am popeth ti 'di neud. Wy'n meddwl 'ny. All part of the service. Sai'n gwbo. Os ma' hyn yn mynd yn dda, bydd ddim rhaid i ti edrych yn ôl i. Fi siŵr ti'n falch o clywed hynny. O, falle dylen ni ddod i roi hand. T'mod, jyst, jyst, jyst rhag ofn. Wel, i feddwl bod ti mas o bractis, fi'n meddwl oedd hwnna'n oce. Ti serious? Ni'n lwcus naeth hi ddim ffonio'r cops. Wel, oedd e ddim mor wael â 'na, oedd e? Be bynnag ti'n neud, paid gweud dim byd am maint i thrwyn hi. So, ti di erioed meddwl cael nose job? Wel, o leia ges di free drink mas o'r peth. Be, wy'n trio helpu. Dyma'r diolch wy'n cael. Wy byth yn mynd i faddau i ti am hyn. Oh, come on, ti ddim eisiau bod fel 'na, oes e? So fe 'di siarad i fi ers drudie. Ddim y bocs 'to. Fine. Sorta i fe. Hapus? Ok, fi'n gwybod bod ti'n annoyed 'da fi, ond ma' 'da fi rhywbeth i weud. Fi'n sori bod ti'n teimlo bod y date ddim 'di gweithio mas, ok? Good. Nawr, allwn ni rhoi stop ar y silent treatment hyn? Ti'n unbelievable. Be? Be? Nes i humiliatio fi. In fact, ti wastad yn humiliatio fi. Nagw ddim, fi wastad fyna i ti. So, ti'n meddwl am neb arall ond ti dy hun? Hold on. Pwy oedd fyna i ti pan o ti'n cael dy fwlio yn yr ysgol? Huh? Neu pan farwodd dy fam? Fi. Neb arall. Dy hapusrwydd di yw number one priority. Ydw i'n edrych yn hapus? Ok, blip yw hwn. Gallwn ni sorto fe. Dim tro 'ma. Be bynnag wy'n neud, ti wastad yn strwo fe. Pam? Ti oedd eisiau fi fan hyn. Fi sy goffod pigo fyny'r pieces pan mae dy fywyd di'n troi'n shit. So pam wyt ti mor desperate i weld fi anhapus? Achos... Achos os wyt ti'n hapus, fyddi di ddim angen fi. Os ti ddim angen fi, bydda i'n stopo bodoli. Hapus? Be fi fod yn ei? Ok, falle bod fi ddim technically yn bodoli, ond ma' teimladau 'da fi. Fi dim ond yn gweld e ar ei weitha, a jyst pan fi'n cael e nôl i rywle lle allwn ni gael, t'mod, tipyn bach o hwyl, mae'n penderfynu nawr yw'r amser i gwrdd â Miss Right. A wedyn fi'n cael y boot! So sori os fi 'di bod tipyn bach yn selfish am unwaith. Fi rili 'di cachu'r gwely fan hyn ynddo fe? Please, just... Just hear me out. Fi'n sorry, okay? Fi di bod yn absolutely massive dick, ti'n iawn. Fi yw dy ffrind gorau di, a dyw ffrindiau gorau ddim yn neud pethau fel hyn. Ti eisiau mwy? Shit, oce. Uh, fi hefyd di bod yn hunanol iawn, a fi ddim di bod fyna i ti... Er, rhaid ti gyfadde, ti yn eitha high maintenance. Ond, ond, dyna pam fi angen trio wneud yn well. So, fi'n sori. Fi'n sori am wneud be nes i, a fi'n sori am roi'n hunan cyn y ddoi ohonon ni. Look. Alli di jyst maddau fi, achos ni'n redeg yn hwyr. Hwyr i be? Fi di set o date lan i ti. Mae hi'n berffaith i ti. Mae bach yn boring, kind of weird. Wel, mae rhaid i fod i fynd mas 'da ti, ife? Na. Please. Fi isio hwn i weithio mas gymaint ag wyt ti, a fi'n addo pido meso pethe lan trwy hyn. Plîs. Gad fi neud hwn i ti. Oce. Right. First things first. Fi eisiau ti mas o'r dillad na mewn i'r gawod. Falle bod fi ddim yn bodoli, ond fi'n gwybod bod ti'n fucking stinkan. So go on. Chop chop. Oce, ti'n barod? Ti'n mynd i ddymuno pob lwc i fi? Sai'n meddwl ma' hwn mynd i weithio. Dy syniad di o'dd e. Wi jyst ddim yn meddwl bod hi'n iawn i ti, oce? Drycha. Drycha, mae hyd yn oed 'di dod â back-up plan rhag ofn pethe'n mynd tits up. Ma' hwn yn mistake. A os nag yw e? Rwy'n gwybod ti'n poeni, a rwy'n diolchgar am hynny. Ond rhaid i ti gadw fi fynd. Fi'n digon hen a digon hyll i edrych ar ôl fy hun. Wel, mae'r bit am fod yn hyll yn iawn. Ond jyst ddim eisiau gweld ti'n cael dy frifo. Sai'n gallu treulio weddill fy mywyd yn rhedeg i ffwrdd o pethe. Ti wastad 'di bod ffrind gore. Wel, fy unig ffrind. A o'n i ddim yn gallu neud hyn heb dy help. Mae rhaid i fi neud hyn ar ben fy hun. Ie. Ie, ie, ti'n iawn. A ta beth, sa'i gallu hango rownd y tŷ am weddill y mywyd ydw i? Dychmyga be' sa wnna'n neud i'n reputation i. Mynd i fethu ti. Ie, wel, mewn pum munud fyddai'n distant memory. Ond os wyt ti byth angen fi, ti'n gwybod lle i ffindo fi. Nawr cer, cyn i ti ddechrau crio neu rhywbeth. Ie, wel, cyn i chi weud dim, jyst bach o ddust yw hwnna, 'na gyd. Wel, 'na fe. Fel 'na ma' fe, fel 'na fydd 'i. And all that bollocks. Ma' nhw'n berffeth i'w gilydd. A mae'r date mynd i fod yn big success, a wedyn neith e gerdded hi adre, cyfnewid rife, falle quick snog. A ie, wrth i Gwil gerdded nôl i'w fflat e, fydd, fydd rhywbeth yn newid. A bydd y peth 'na sy 'di bod ar goll yr holl amser yn yn, yn ail gynnu. A wedyn nos da Otto. A wi'n gwybod taw hwn mae fe angen. Ond, t'mo', wi 'di joio bod yn gefn iddo fe. O leia ma' 'da fi ffrindie smart. A dyw e ddim yn complete washout. Hold on. Ti'n gallu weld fi? Um, Otto. Nes i'm dal dy enw di, sori. Nina. Nina? Gynna, um, ma' 'na far bach lyfli jyst rownd y gornel fan'na. Falle sa ti a fi gallu... Wi fod i gadw llygad. So nhw angen i fan hyn ragor. Gynna. Ewn ni. Cyn i nhw sylwi bod ni 'di mynd.